Tabuk tei rang kwbang swbaiwi phatar hasteo thangwi paramedical porina nangglak. Rajakhor Agartala o no tongo paramedical training ni sep, GT Institute. Oro expert teacher rok bai diploma tei degree course khlai rwjago. Tabuk diploma course tei degree course ni admission ni samung wngwi tongo. Tei kaisa koktwma kaham wngkha, tabuk arts tei commerce ni swrwngnai swrwngnaijwk songbo o course khlai mannai. Diploma course ni bagwi class 10 tei degree course ni bagwi class 12 pass khlaijak wngna nangnai. Abono karwibo GT Institute o tongo Medical Laboratory Technology, Operation Theatre Technology, Radiology and Imaging Technology, Dialysis Technology course akorok. Hwnkhe tei tamni lerwi tong, tinino register khlaidi. Chini nikuma wngkha VIP Road, Gurkha Bosti, Agartala. Chini kokduk nombor wngkha 8974558881.